6-нчы бёлюк, къысгъа гьадислерден, 681. 681-нчи гьадис. Башчылыкъны талап этеген адамлагъа, шолагъа бермей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم. Аби Муса айта: «Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гирдим», — дей. «أنا ورجلان», мени булан бирдагъы эки адам, уьч адам Пайхаммар янына барды. «من بني عمي», мени узукъарларым, агъаларымны уланлары эди. «فقال أحدهما». Аби Муса айтмагъан, эки де ёлдашындан, узукъарларындан бириси айта: «يا رسول الله، أمرني على بعض ما ولاك الله عز وجل». Я Аллагь сагъа кёп гьали башчылыкъ берди, Пайхаммаргъа айта. Шагьарланы алдыкъ. Бир шагьаргъа сама мени башчы этди. Къачан да гёресен, глава болмагъа, депутат болмагъа, адамлар шолай сюймек бар зат дагъы, Аллагьу Таала шону тайдыргъан адамлар болса тюгюл эсе. Мени башчы эт деп тиледи. «وقال الآخر مثل ذلك». Бириси де, я, мени де эт деп айтды, дей, башчы. «فقال», Пайхаммар айтды булагъа: «إنا والله», Аллагь гьакъ учун деп ант этди Пайхаммар. «Биз لا نولي هذا العمل أحدا سأله». Оьз башына тилеп гелген адам бар чы, бир заманда да шогъар биз башчылыкъны бермейбиз деп айтды. Битди, печать басылды. Пожизненный депорт дейми, айта, бу Узбекияны къувалап чыгъарагъан кюй. Дагъы властгъа, балики, айтмагъан буса, салып къойма да бола эди. Но талап этген адамгъа бермеди. Неге? «أو أحدا حرص عليه». Гьатта тилемесе де, шо адам оьзю, как раз сайлавланы вакътилер, бек жанавар болуп, оьзю башчы болма айланагъан адамгъа да бермейбиз деп Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды. Гьалиги замангъа къарайыкъ, бу гьадислеге къарайыкъ. Ярай, гючден адамны, яда гючден озокъда биревню салып болмай. Халкъ талап эте, тилей, бола, болмаса ярамай буса, болайым, сизин кёмегигиз булан, Аллагьны кёмеги булан, иншааллагь, юрютермен. Амма оьз-оьзюню, нече бола буса, оьзю реклама этип, оьзю теберип айланагъан адам, шу муштарили болагъан адамгъа гиреми, гирмейми? Дагъы кюйде гирип де болмай. Муна Пайхаммарны гьадиси, токъташгъан гьадисдир. Неге тюгюл эсе, о жанавар адам кёбюсю гьалда, дей. Озокъда, болуп алып да бола яхшы, неге? Но кёбюсю гьалда оьзю-оьзюню пайдасына айлана бек. Халкъны маслагьатындан эсе бола. Ондан умматгъа зарал бар деп айтды. Шолай болгъан заманда гьаким адамлар, оьзлерден оьрдеги гьакимлер, шу тюпде гьакимлени сала буса да, шу тийишли адамланы тюгюл эсе салмасын деп айта. А шолай тилеп айланагъан адам, оьзю чабып айланагъан адам, алайса тийишли тюгюл. والحمد لله رب العالمين.